La rose, William Butler Yeats. Rose du monde, qui rêva que chaque beauté passe comme un rêve. C'est pour ses lèvres rouges, mélancoliques et fières, mélancoliques au-delà de tout émerveillement, que Troie s'en est allé dans une immense lueur funèbre, et que sont morts les fils d'Ousna. Nous passons, et le monde de peine avec nous passe, entre les âmes des hommes qui vacillent et s'effacent, comme les opales en leur course hivernale, sous les étoiles qui passent, écume du ciel, demeure ce visage solitaire. Inclinez-vous, archange, en votre obscur séjour. Vous n'étiez un corps pas, aucun cœur ne battait, qu'un être doux et las rêvait à ses côtés. C'est pour ses pas errants qu'il étendit le monde en une route herbeuse. Chanson des fées. Nous qui sommes vieilles, vieilles et gaies, ô si vieilles, 1000 et 1000 années. Si toutes étaient comptées, donnons à ces enfants nouveau-nés en ce monde le silence et l'amour, et les longues heures de la nuit aux perles de rosée et les étoiles là-haut. Donnons à ces enfants nouveau-nés en ce monde le repos loin des hommes. Connais-tu mieux au monde? Dis-nous-le donc alors, à nous qui sommes vieilles, vieilles et gaies, ô si vieilles, 1000 et 1000 années, si toutes étaient comptées. L'île au lac d'Innisfree. Allons, je vais partir pour Innisfree, et y bâtir une petite hutte d'argile et de rameaux tressés. J'aurai là-bas 9 rangs de fèves, une ruche pour l'abeille à miel. Je vivrai seul, dans la clairière, embourdonnée d'abeilles. Là-bas j'aurai un peu de paix, car la paix tombe doucement, des voiles du matin, sur le champ du grillon. Là-bas, minuit n'est que miroitement, et midi y rougeoie d'une pourpre lueur. Là-bas, le soir est plein des ailes de linotte. Allons, je vais partir, car nuit et jour j'entends l'eau du lac clapoter en murmure léger sur la rive. Arrêtée sur la route ou sur les pavés gris, je l'entends dans les tréfonds du cœur. Tristesse de l'amour. Le piaillement d'un moineau au bord du toit, la pleine lune éclatante et tout le ciel lacté, et toute cette grande harmonie des feuilles avait voilé de l'homme son image et ses pleurs. Une fille s'est levée, aux lèvres rouges et mélancoliques, incarnant la grandeur des larmes de ce monde, marquée par le destin, comme Ulysse et ses navires en peine, aussi fière que Priam mourant avec ses pères. Elle s'est levée, et sur le champ, les cris dans les gouttières, la lune qui montait sur le ciel, sur le vide du ciel. Et toute cette lamentation des feuilles ne purent montrer de l'homme que son image et ses pleurs. Les blancs oiseaux. Ah, si nous étions, mon amour, de blancs oiseaux, sur l'écume de la mer. Nous sommes lasses de la flamme du météore, qui va pâlir et disparaître, et la flamme de l'étoile bleue du crépuscule si basse à la frange du ciel a fait naître en nos cœurs, mon amour, une tristesse qui peut durer toujours. Une langueur nous vient de ces rêveurs, perlés de rosée, le lys et la rose. Ah, chasse-les de tes rêves, mon amour, la flamme du météore qui passe, ou la flamme de l'étoile bleue qui s'attarde à l'horizon quand tombe la rosée, car je voudrais que nous soyons changés en oiseaux blancs sur l'écume vagabonde, toi et moi. Mon esprit est hanté d'îles innombrables et de maints rivages danéens.
où le temps sûrement nous oublierait, où le chagrin ne nous toucherait plus. Nous serions vite loin de la rose et du lys, et de la turbulence des flammes, si nous n'étions que de blancs oiseaux, mon amour, portés sur l'écume de la mer. Celui qui rêvait du pays des fées. Il était parmi la foule, à Dromaher. Tout son cœur éperdu d'une robe de soie. Il aurait pu enfin connaître la tendresse, avant que la terre le prenne dans ses bras de pierre. Mais alors qu'un pêcheur déversait ses poissons, il crut les voir lever leurs petites têtes d'argent et chanter l'or qui tombe du matin ou du soir, sur une île feuillue et oubliée du monde, où l'on sème auprès de l'écheveau des mers, et que le temps jamais n'altère les serments, sous la voûte de branches de ce toit immuable. Ce chant vint l'arracher à sa joie nouvelle. Il allait au hasard sur les sables de l'Issadel. Son esprit ne roulait que crainte et souci d'argent. Il aurait pu enfin vivre dans la sagesse, avant qu'on élevât son tertre sous la colline. Mais alors qu'il passait près d'un marais bourbeux, un ver de vase chanta de sa bouche fangeuse. Que quelque part au nord, à l'ouest ou au sud, vivait un peuple aimable au cœur plein d'allégresse, sous des cieux d'or ou sous des cieux d'argent. Que si un danseur arrêtait sa danse folle, le soleil et la lune semblaient se faire fruit. Après ce chant, il ne connut plus la sagesse. Il songeait près de la source de Scanavin. Il songeait à ceux qui riaient de lui. Pour sûr, on parlerait plus tard de sa brusque vengeance, quand la nuit de la terre aurait bu tout son corps. Mais un petit pied d'herbe, poussant près de la source, chanta. Pourquoi donc cette voix si cruelle? Le pays où l'antique silence fait danser ses élus, même dans la tourmente de l'écheveau des mers, où l'orage d'argent qui ronge l'or du jour. Là-bas minuit les enveloppe de sa toison, et les amants, près des amants, y sont en paix. À ce récit se dissipa sa belle colère. Il dormait sous la colline de Lugnagal. Il aurait pu enfin avoir la paix du sommeil, sous cette froide cime au turban de nuée, maintenant que la terre l'avait pris tout entier. Si les vers qui tournaient en vrille dans ses eaux n'avaient crié de leur voix inlassable et flûtée, que les doigts de Dieu sont posés sur le ciel, que de ses doigts ruisselle la splendeur de l'été, sur le danseur auprès de la vague sans rêve. Pourquoi ces amants, que nul amant ne regrette, rêverait-il jusqu'au baiser de Dieu, qui brûlera la terre? Cet homme n'a trouvé nul repos dans la tombe. À l'Irlande future. J'aimerais qu'on me tienne, sachez-le bien, pour digne frère de tous ceux qui, pour adoucir les malheurs de l'Irlande, ont chanté contes et ballades, lais et chansons, et qu'en rien d'eux ne suis indigne, si mes vers traînent auprès d'eux. La robe ourlée de roses rouges, de celle qui naquit bien avant les anges de Dieu, dans les folles clameurs des premiers jours du temps. Les rythmes de ses pas ailés fit battre le cœur de l'Irlande, et le temps fit flamber tous ses cierges pour éclairer le rythme de sa danse. Ah, puisse l'Irlande se pénétrer du tempo souverain de ce rythme. Et ne me croyez pas non plus inférieur à Davis, Mangan ou Ferguson. Mais songez que mes vers parlent mieux que leurs vers des choses de la nuit, où seul le corps est endormi. Car sur ma table dansent les êtres élémentaires, qui jaillit de l'esprit sans mesure, délire follement dans l'averse et le vent. Celui pourtant qui marche avec mesure doit pouvoir avec eux échanger ses regards.
Avec eux à jamais l'homme poursuit. La robe ourlée de roses rouges, ô fées qui dansez sous la lune, terre des druides, chant des druides. Tant que je peux encore pour vous j'écris, le rêve que j'ai fait est l'amour de ma vie. Tous nos jours du premier au jour de notre mort ne durent qu'un clin d'œil, et nous passons, avec nos chants et nos amours, éclairés de là-haut par le temps mesureur, et tous les êtres de la nuit, qui sur ma table courent vers un monde où peut-être, dans l'extase brûlante de la vérité, il n'y a plus de place pour le rêve et l'amour. Car les pas de Dieu sont faits d'un silence blanc. Je jette mon cœur dans mes vers, pour que vous, au fond du futur, sachiez comment s'en est allé mon cœur pour poursuivre avec eux la robe ourlée de roses rouges.